Election ajoine pen khei hijan angbong kacharvo chetherak meme. BJP rat chari asong atum MCC aron karkan sorkar apaisong along poster pabonthe. Duar Amla Bhoksong along ta Rupsing Teron apharman CM Ronghang pen MP Bey atum vote kehang pidam. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi, non arju-ik tha birta angton pen. Hamren MAC constituency kaparlo Paklu along election poster kapabon alam pen BJP Congress angbong kacharvo ahut inut Congress klembang areng keso. Kilu kelom akhei pu bang nangkiputot kali, ahok ahak pen langdam pulote ili Karbi akhei atum non anta luvok lang. Pirthe pen chiklo along anta bang kele damtanglo, lapuson apor ahut ili Karbi akhei atum ke election alam peta charvo nangbom lang pulote chetherak thumeme alamlo. Lasonsi Hamren constituency kaparlo Arsong adung Paklu pu adim along election poster kapabon alam pen BJP pen Congress angbong charvo dun. Khei hijan korte muti kachinghon seroi nangji apor ahut party lapen election alam pen areng ahu kachepaphu asai keklem abang ke ningduk meme binong. Jongpon me kedamtang ASDC kachesong ahut khei hijan angbong kachelang selet, kachebohong kacharvo, kacheboycott lapen hem rit kachepri anparta apran kacharmut atemon langno ason ke puthot nangpajap thu nangnelo pusi alongtin maithai along ta Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang ahin pen ke choningri ponverlo. Setame EM Mongol Sing Timung kachepahemphu pon Hamren constituency along lapuson atemon langno nangkedo thukok abang ke ningduk meme. Hemprek amen pen 1986 a-movement ason don rap chedam longle chevang longle pen chenglok, kacho boycott pen chenglok, Karbi Anjan Angphong kachechok kachetheng, hem rit kachepri, epran kedam nang ta dolo. Lason a-Hemprek ke nangne don mangle atum, Karbi Anjan Angphong kacho boycott, Karbi Anjan Angphong kachechok kachetheng, Karbi Anjan Angphong kache Hala pu phone pen setame vote kechok alam pen kachether seroi lapuson alam ta nelitum rip dunlo. Ni ya voter ID aphan. Voter ID pa. Voter ID nang hantheng hantheng ma. Nang stop tong hari ko. Ya. Hello. Hello. Voter ID pangrum pha to ya. Voter ID pangrum re. Akimi do phan pha. Pangrum re. Voter ID ke. Bothe meeting si pado chot. Bilang te organa ajo hang nam re ni ya. Ajo hang namde ke te bang meeting dolo bang nangdunlo lan chotlo ke. Nangdunlo mane voter ID avedun aphansi selam pi tangho, voter ID akimi nangdun pen ni tangho pusi pudam te. Lason ni ye damde ma lo nai than. Sore ya, polling dano akimi da vote nangjok longle ko de. Hamren asor an than. Hamren asor an vote nangjokdun longle pu ke heno dak ya ron ateng eh. Jok longle dak, jok longle. Ejan duri, ejan duri, ejan duri. Kali aron ateng lo bang ke lapu ke chokche detji. Dak dak klem ta bi, ini ma, ini ma. Bang yang rip na dak, Hamren ali. Alam ma ke baduta vote kejokji arai de dokok ma. Amatsi. Nang theklok pute dak no election pia ya nang re sutan phiri thang dak ini ma, ini ma. Nangtum me Phongjangre along a PS along secretary president lo bonte. Kalang, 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 kalang lo, kalang lo, ne secretary lo. Oh, ante koson lo aron ateng pen. Nang klem ta bri, nang klem ta bri, nangtum tong ID selam pi manon. Koson lo ta aron ateng pen ningje jede lo ho. Voter ID dah lahai lo ma nangtum na selam ni, nangtum ma selam. Voter ID yang selam ledet ma tin tumen te ho. Bilang de lahai collection tap re ni eh. Nang klem ta ri de dak na dep kra phai ni, non nang theklong si. Kalek le ke enten tum voter ID kalek le ke malo nangthan. Theklong si kenang ho neli ke dei, nangtheklong si kenang lo dei, non ha. Kali. Awan jeng si thang si ne election la. Party ajoine pen case do jeng jeng nang ju jeng jeng thang phere ne election ajoine pen kachechok re tame chetheng re tame bang lo ne. Kali hala kalek le pu alam abang si nangthan lo he. Anut anut aphan nangchini po. Hamren voter chepon, hamren voter chepon, dak arong ka dak na avelo, hamren chepon, voter chepon. Bang ho, bang ho, bang ho, bang ho. Kina, dei. Netum ke thave kangnep ke ante chepon joklo, Phongjangre center lo ke. Chingki nang, bang ho. Hamren to tomar voter chepon. To nang utpat lo ready, puro jaga bang ready. Ka utpat kali ke ante netum ta, puthe methang party aphan meeting patulo la anchal nangtum aphan thang disturb te ke ante. Pilo nangtum disturb te po, kimi atum aphan nangtum collection si ma. Collection si ti akimi atum aphan, komat atum aphan si collection ma. Dei, nang utpat ri non next nangtheklok pen nangchethur thor thor ri jo. Gari long kok tang. Chini ma, chini ma. Chekok re nangpu ke chokche dei. Chokche lilo dak ke chechok atum chini ma chini ante election eh. Tongri havar chini to. Choklo, bang ho. Dei. Vang. Theklong si. Vang nangpo. Theklong si nanglo, theklong si nanglo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Election Commission of India hukum kipipon ateng pen non election apor ahut Model Code of Conduct mate MCC aron piponsi madu rat chari asong atum setame sorkar apaisong chot kalisi komane abangphu jongjung apaisong along ta ahemphu pen hukum longle tik abangke poster pabon longle pusi aron pathiklo. Bonta lang-iktha, Karbi Anglong Live kelang arat atum. Labangso a-poster kodaksi kapabonlo nanglitum chini ma? Jongsi chininelang pulote nelitum pen nangpachiniponlo. Labangso a-poster lake lakha sirkep Diphu LAC BJP asong pen kachetoidun Bidya Sing Engleng aphan vote kehangpi a-poster lo. Poster kapabon abangke mesenlo, bonta kodaksi kapabonlo bangso a-poster. Diphu rongsopi along kedo Arboretum cum Craft Center apaisong along abangke Bidya Sing Engleng amohor le langlete lang athai amatsi ave. La-anchot ta kali, adunghet non kekimbom Karbi Anglong Autonomous Council Guest House arpong along amat ta Bidya Sing Engleng amohor le langlete lang athai amatsi avelo. Halapu Model Code of Conduct aron ateng pen langdamlo pulote sorkar ahem ahoi arpong pen danglok, komane abangphu apaisong along anta madu arat chari asong atum a-poster ta pabon longle. Bonta non ketheklong lapen Diphu Arboretum apaisong along Bidya Sing Engleng aphan vote kehangpi a-poster kapabonhet abangke BJP asong atum MCC aron karkan angtheksi thekpon longlo. News report, Karbi Anglong Live. Nanglitum hithi kahelo pen kedam ning kasaksak doma? Do pusita matha-ikri, humri-iknon nanglitum adunghet kedo Phangcho Enterprise. Nanglitum ladak long-ikji lake electronic goods, gift item, food item, cosmetic, water filter, sport and school item. Lasi humri-iknon MS Phangcho Enterprises, Jirsong Asong Road, Rongkhelan, Diphu. Kardom, neli kachinghon Sungsi So Karbi Karkli Kaphijo arat kedo-an. Nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA ahin pen non kevangji Therepo niphai ingkoi ra nerkep arni Thedung Amei Aron Barim aphan padoponji pusi nelitum arni hotpon-iklo. Lasi kedo-an kachinghon jirpi jirpo, pi phurun po phurun pen chenglok, don mekar rat do-an, kuru kulak, longri asar longpa asar do-an ta bangso arni Mijung ahavar Longki Kramsa arong mate labangso Mijung arut along hadak nelitum KKCA Inglongkiri Havar Amei, rat ameipi lapen Karkli Kaphijo Amei biponji. Bangso arni Sarphong alam pensi chethan chimumponji. Kadokave ta nangchetongdun-ikpo pusi nangtum kadokave aphan neli kongchunbang ahin pen nangchophapon-iklo. Kardom. Lakha ingkoi Vothatlangso Assembly Constituency BJP pen kaparjapdun EM Rupsing Teron apharman Duar Amla Constituency angkang Bhoksong along helicopter pasundamsi CEM Tuliram Ronghang pen MP Horen Sing Bey atum ke-ongdung avote kapangrumpidam. Chepardun ron pen Nijang Karbi Anglong arlo CEM Tuliram Ronghang pen MP Horen Sing Bey atum helicopter ase angtong pakrudam hak pen suri suri arat atum aphan phaponsi Rupsing Teron apharman vote hangpidamlo. Lason thakthaksi kedamtang niphai 22 arni Duar Amla constituency kaparlo Bhoksong Pathu Aklam along ta vote kehang kapachethang amei pangnidam. MAC Prabhat Chandra Taro pen kachepahemphu amei along Lipson Bey pen bang 300 sose arat atum aphan akaprek asong pen pache-oponsi BJP asong along pachingbedunlo. Vote kehang kapachethang amei along CEM Tuliram Ronghang kaningje ke BJP asorkar ke kachingrum, monsam lapen kachingri lason thom asaisi klemponbomlo. Ilitum akar-i Article 244A setame non adihu MLA kilik kangvai ahut Rupsing Teron aphan pahaidun pamelote Article 244A setame chunponpo puta lamthe jaipon. Election শেষ হোৱাৰ পিছত local MAC লগত, MP লগত আহি, ৰিভিনিউ ইএম, অমর সিং মিশ্ৰৰ লগত আহি আপোনালোকৰ বিনামূলীয়া 5000 পৰিয়াল আপোনালোকে মাটি বিনামূলীয়া পট্টা পাব। সন্মানীয় ৰাইজসকল, আমি সেই ধৰণৰ সমষ্টিত সমান্তৰালভাৱে উন্নয়নমূলক কাম কৰিব বিচাৰিছোঁ। সকলো জাতি জনগোষ্ঠীক বসবাস কৰা সকলো ভাষা ভাষী, সকলো ধৰ্মাৱলম্বী লোকক আমি একেলগে বসবাস কৰি কাৰ্বি আংলঙত আমি শান্তি বজাই ৰাখিব বিচাৰিছোঁ। কাৰ্বি আংলং উন্নতি কৰিব বিচাৰিছোঁ। তাৰ কাৰণে আপোনালোকক আশীৰ্বাদ আৰু মৰম আৰু সহায় এটা কৰিব লাগিব। সন্মানীয় ৰাইজসকল, আজি সেই 3.5 বছৰত কাৰ্বি আংলঙত শান্তি হৈছে, আপোনালোকে জানে। আগন্তুক 15 বছৰত ASDC পেনেল শাসনৰ অমলত, 15 বছৰত কংগ্ৰেছৰ শাসনৰ অমলত Halapu MP Horen Sing Bey lamthe kejai ateng ke non ove kimi atum aphan kapamanghu pen lam kethan ponthap lapen kevir atovar kejapon asong japuta do. Alangli ke anihu mate a-ong sitame ave abanglo. Lake J.I. Kathar henlo. J.I. Kathar achor sitame Kathar pi tangho. Lasi lason amonit le kosonsi rat aphan kapangri pon thekpo. Lasi rat atum manghudun nangne. Non kedobom BJP asorkar aphan pahaidun nang lapen monsam kachingthur lapen kachingri ta dopo pusi ningje. Pu Baithalangso along pen abangke Bikram Hanse pu neli kachini pame lang. Akelo lone aki lone aki lone akilu lone chinine lang. Amek ta hini ne kethok ne ano ta do ne ave ne chinine lang. Neli MP amonit ta chinine lang pulote ke-ongdung Karbi arat atum chinine lang. Pu pusi vote kejokji ma. J.I. Kathar abangke Langding ke jinso ta meme. Kethek kekrong lo. Kethek kekrong ta kilunai pusi chepatang rong putih. Sixth Schedule alam si nunglili. Alang keplang pu keklem pu abangke, oi, anihu ave kam si klem rong nangte. Karso Karbi, Karbi kur photo ke anihu do eke di, nihu do eke, Karbi do eke. J.I. Kathar ke anihu ave, koson anihu kave ke, J.I. Ingti Kathar. Apiso ta Kathar pi ta. Pulote J.I. Kathar ke ahupo do ma. Anihu ta avelo, ahupo ta avelo, aong ta avelo kadi. Laso amonit si Sixth Schedule, Sixth Schedule pulote itum ke dak Karbi Anglong ke Sixth Schedule pilo napi. Karbi itum ke ning lukom do, jutang jubat do, pangri pangdon aron do, elam iki jutang jubat do, chak do, kojoine si British army pen tame pangpang theksi, sate longlong aphi tame, Karbi Anglong aphan abangke Sixth Schedule ajakong nangpitang. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Kedamtang Therepo niphai 23 arni, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen MP Horen Sing Bey atum helicopter pen damsi Langlokso havar BJP pen karjapdun abangphu banghini atum aphan vote kehang pidam. Adap porphai 10 ra achitim malom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, Diphu LAC along BJP asong pen MLA kachepatedun abangphu Bidya Sing Engleng lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron atum Diphu arongsopi pen Langlokso kapathu aklam along paledamsi Langlokso havar kedo rong 32 arong arat atum aphan nangkeleji MLA kilik ahut Diphu LAC pen Bidya Sing Engleng lapen Howraghat LAC pen Dorsing Ronghang atum aphan ke-ongdung avote pen kapahaidun vekji aphan kachiningri padopon. Lapuson apor ahut MP Horen Sing Bey lam kejaipon ateng ke Congress pen chenglok ASDC, APHLC asong atum ke apor kepartang adovai. cholote keso kemeji kali, aphu apoksi keso thupo. Lasi Langlokso arat atum ta aphu apok keso chepameji pulote nangkeleji MLA kilik ahut ke nahok mathadunde pinra BJP aphansi ador kesodak avote BJP pen karjapdun abangphu atum aphansi jokdun pen pahaidun nangpo pusi Langlokso arat atum aphan kachiningri padopon. Halapu CEM Tuliram Ronghang lam kejaipon ateng ke nangkeleji MLA kilik ahut Langlokso arat atum ta BJP pen kaparjapdun abangphu atum aphan ke-ongdung avote pen pahaidundet pulote Langlokso arat atum akemang tovar pen chenglok kenangsot ason amung kedo anta kapapleng pipon vekji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen klem piponpo. La pinpro nangkepi an ke isi isi pen nelitum anijok som pen ningkan isi angbong kapachunji aphan bor-ipo. Tuliram Ronghang, Tuliram Ronghang zindabad. Tuliram Ronghang zindabad. BJP zindabad. Lapen kecho neli West Karbi Anglong tame Amri ahavar haladak tower ave. Kachingki kachethan siksak pik. Lasi neli dak tower chakanglo, hadak chiklo jonthom aphi tanglo. Dak neli dak mobile tower ave pu chinine, lasi la mobile tower ke kenangji aphan ta neli nangklem pipo pusi lamchak nangpilo don malik. Tuliram Ronghang zindabad. Tuliram Ronghang zindabad. Langlokso ahavar atum, penang neli along mama hadak lo kacharli college university aporhe riso ejang atum. Neliphan nangpupo, tower ave sar hadak ke pu lasi. Hadak si declare kangpo, election jutdet pen, Bidya Sing Engleng pen nelitum dak keklemji aphan lamchak nangpilo don malik. Don malik atum. Neli ke siang klilo pulote, chaklo pulote arkli vekji kasita. Kali mana na, kawan? Tuliram Ronghang zindabad. Ase jongsi. Zindabad. Non la reporter atum dopik, non ta recording kuri atum mo. Jongsi neli arkli kle pulote mo MDC election. Sorkar pen sarpimar atum aphan achiklo ajonvang 930 kipipon adim 3000 an piponpo pusi CEM Tuliram Ronghang ahin pen Langlokso arat atum aphan lamchak chipi tekang. Don mangli atum, ilitum hemprek ta hangbom lonang. Hemprek longle te ilitum sang nangne, hemprek amen pen 1986 a-movement ason, don rap chedam longle chevang longle pen chenglok, kacho boycott pen chenglok, Karbi Anjan Angphong kachechok kachetheng, hem rit kachepri, epran kedam nang ta dolo. Lason ahemprek kenangne don mangli atum, Karbi Anjan Angphong kacho boycott, Karbi Anjan Angphong kachechok kachetheng, Karbi Anjan Angphong kacheputot, labang nangne don mangli atum. Hemprek ilitum ning isipet jongsi hang ingtonte pin pulote Narendra Modi kacharipon a-party, BJP a-party ahutsi ilitum hemprek longvekji pusi nanglitum aphan waidak klarsa pen nangthan-iklo don mangli. Pini nelitum Team Karbi Anglong. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.